Bueno chicos, está lavando la lavadora. Bueno, solo le faltan 9 minutos, pero tiene un problema. Es que no centrifuga. No le cogió el motor right, no lo escuché. Y solo está que gira a lado izquierdo. Y a la derecha no. ¿Van a ver? Fíjense. Se está moviendo hacia el lado izquierdo. ¿Ok? Bueno, entonces hay que ver el problema y yo les avisaré cuando llegue el centrifugado, porque solo gira el agitador. ¿Van a ver? Miren. Así va a enredar la ropa. ¿Ok? Bueno, voy a pausar hasta que llegue el centrifugado. Bueno chicos, ya está que botan agua. Pero el problema van a ver que solo va a girar el agitador. Ok, yo no puse nivel en agua abajo. Pero vamos a ver cómo va a presentar el problema, ¿ok? Entonces voy a pausar un rato. Chicos, ya llegó al número 6 y en ese tiempo ya tiene que centrifugar. Ok, ya terminó de botar en agua y vamos a ver qué sucede. Ya chicos, tranquilos, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Ya ven lo que vieron? Solo se mueve el agitador. Por eso no se recoge el motor right. Entonces hay que revisar el problema para que ustedes vean. Chicos, tranquilos, solo se arregla muy rápido. Entonces, bueno, yo les voy a enseñar cómo se arregla. ¿Ok? Bueno, entonces voy a pausar la lavadora y el celular. Estamos aquí. Y van a ver, acá está el motor run, van a ver. Bueno, hay que arreglar el problema. Porque el problema sucede que parece que no está recogiendo el motor run, ¿ok? Pero vamos a ir a la parte del motor run para que ustedes vean cómo. Para ver si recoge, porque yo en el juego no lo escuché recoger. ¿Ok? No lo escuché recoger. Está medio raro esto. ¿Ok? Pero yo les voy a enseñar cómo se arregla. ¿Ok? Comencemos. Tenemos el botón run. Van a ver acá. Este es el botón run. Este se empuja así. Tiene que empujarse, miren. Esperen. ¿Ya? Pero tienen que empujarse hasta aquí. Hasta en amarillo. En lavado es acá. Y en centrifugal es aquí. ¿Ok? Pero en el lavado tampoco no me recogen. En el lavado y en el enjuague hacen movimientos, pero a la izquierda. A la derecha no. ¿Ok? Bueno, pero vamos a quitar. Bueno, vamos a poner una prueba. Vamos a poner el centrifugado de nuevo para que ustedes puedan presentar el problema. ¿Ok? Vamos a darle play. ¿Ya? Bueno, vamos a ver. Y como ven, no se recoge el botón run. Vamos a ver qué sucede. Bueno, como ahí llegó, eso no giró nada más la turbina o agitador, como quieran decir ustedes. Por eso no recogió el motor run. Esto debería recoger. Bueno, hay que cambiarle de motor run, porque este motor run ya no sirve y está viejo, entonces hay que arreglarlo. Ok, vamos. Bueno chicos, ya he sacado el motor run. Ya he sacado. Voy a apagar la lavadora. Y bueno, voy a dejarlo acá. Ahora el motor run. Este debería recoger. Así. Van a ver ustedes acá en mi cámara. Esto debería recoger. Así van a ver. ¿Ok? Bueno, pero si hace golpes, eso también es un daño. También va a girar en el agitador. Pero debería girar en la tina completa, sí. Está frenada. Así. Así debería girar. Pero nomás no es que solo
el motor Run gira. Así, mira. Así debería ser. ¿Ya? Entonces, bueno, vamos a ver unas explicaciones del diagrama para que vean cómo hacen el centrifugado. Ahorita voy a conseguir un diagrama del centrifugado, ¿ok? Bueno, voy a pulsar. Acá tenemos el diagrama en G. Ok, yo les quiero explicar muy bien para que vean ustedes, ¿ok? Bueno, entonces yo les voy a explicar. Acá, el motor debería ser recogido al, que ustedes van a ver, al motor Run. Esto debería girar así, miren. ¿Ya? Todo. Esto es, a la mitad es lavado. ¿Ok? Y este es centrifugado. Pero yo les quiero explicar acá. Esta es natina. Este van a ver. Este es natina. Natina no hace gira. Pero cambia la posición. ¿Ok? Por eso esto se tiene que cambiar el motor Run. Además esto debería girar. No debería girar así. Debería girar así. ¿Ok? Entonces, no, en diagrama NG me pregunta también que acá en agitador no debería girar sonito. Debería girar toda la tienda completa. ¿Ok? Esto, acá, esto es la conexión que no llega aquí. Este se no llega, va acá y llega el motor Run. Eso significa, lleva 3 cables. 1, 2 y 3. 3 cables llevan. ¿Ok? Entonces, bueno, ya tenemos todo aquí, ya les expliqué. Por eso en centrifugado debería girar toda la tina completa. Toda debería girar. Debería girar para poder así hacer en centrifugado. ¿Ok? Y además yo también les quiero preguntar que se tiene que cambiar de motor Run. Y cuando ya está reemplazado el motor Run, van a ver que ya podemos centrifugar. Y ya pude lavar otra vez la ropa. ¿Ok? Pero también yo les expliqué. En el diagrama me pregunta. Aquí van a ver. El agitador no debería girar también. Pero no debería girar primero en el agitador y no en tambor. Eso es un problema. Pero la tina lo que hace es que gira. Y hace el agitador así. Así como este movimiento. Para poder así no enredar la ropa. Y va a girar hasta que se detenga. ¿Ok? Entonces ya les expliqué en diagrama. Y vamos a dejarlo. Ya. Ok. Bueno, yo ya le desconecté la lavadora. Entonces vamos a cambiarle de motor Run. Acá tengo uno nuevo. Pero es igualito. Ok. Bueno, vamos a colocarlo aquí en motor Run. Vamos a bajar. Y esto debería recoger así. ¿Ya? Entonces vamos a conectarle para que ustedes puedan explicar la toma corriente de un centrifugado. Conectarla. Y esto se activará. Como ven, miren. Dirigió acá. Eso significa que sí va a centrifugar. Ok, le voy a desconectarle. Y se desconecta. Ok. Vamos a ponerle los tornillos para que esto no se salga. Ya le puse. Y bueno, vamos a ver cómo funciona la lavadora. Ok. Ok, en el diagrama debería girar. Así. Ya les expliqué. Entonces vamos a encenderla. Vamos a colocarle esto. Voy a conectarle en la toma corriente. ¿Ya?
Vamos a encenderla. Como ven, eso está encendido. Vamos a colocar en el centrifugado. Acaban. Y 5 minutos. Y le vamos a dar de play. Bueno, ya me va a iniciar. Y vamos a ver qué sucede. Para que ustedes vean cómo se arregló el problema. ¿Ok? ¿Se ve? Entonces me marcó un error y se movió entre su estatua. Vamos a encender. Ya se encendió, vamos a ver el centrifugado. Inicio. Ok. Bueno, entonces vamos a comenzar a centrifugar. Ok, para que ustedes vean cómo se arregló el problema. Bueno chicos, ya está que se... Tranquilos. Esperen chicos. Como ven, se mandó a 12. Bueno, pero yo no voy a apagar porque yo no quiero que se llene, ¿ok? Bueno, ya me apagué. Ya chicos. Bueno, pero al menos se centrifugó. Estaba un poquito desbalanceada. Bueno. ¿Pueden eliminarla? Bueno, en el próximo video yo les voy a mandar un video. Si me lo piden, cómo se arregla si marca un error UE. ¿Ok? Porque ahorita está desbalanceada. ¿Ok? Se mandó a 12. De 6 se mandó a 12. ¿Ok? Bueno, pero ese también es un problema. Hay que evitar esto. ¿Ok? Bueno, entonces hasta aquí dejaré el video. Adiós.